Pemerintah Kota Banjarmasin akan melakukan sosialisasi bersama Dinas PPPA Banjarmasin kepada kekanakan yang terlihat masih berada di jalanan lantaran tuntutan ekonomi. Tujuan dari sosialisasi ini adalah untuk mewujudkan Banjarmasin tetap menjadi kota layak anak. Pemko Banjarmasin akan melakukan sosialisasi bersama Dinas PPPA Banjarmasin kepada kekanakan yang terlihat masih berada di jalanan lantaran tuntutan ekonomi. Tujuan dari sosialisasi ini adalah untuk mewujudkan Banjarmasin tetap menjadi kota layak anak. Ketua TPPKK Banjarmasin Siti Wasilah wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis, 23 Juli 2020 memadahkan, sosialisasi wan pembinaan ini sebagai upaya memberikan bimbingan kepada kekanakan nang terpaksa harus turun ke jalan. Di Banjarmasin, kekanakan nang turun ke jalan, terutama di wayah pandemi virus corona ini, terlihat cukup banyak. Selain mengamen, ada jua nang bajualan. Kekanakan nang terpaksa turun ke jalan lantaran keperluan ekonomi mulai dari tengah hari hingga kamarian hari, ujar Siti Wasilah, bisa dilihat di sepanjang Jalan Kayu Tangi Hasan Basri, Banjarmasin Utara. Padahal pihaknya telah memberikan bimbingan wan pembinaan kepada kekanakan wan kuitannya, tetapi mereka masih tetap berada di jalan, sehingga perlu adanya sosialisasi wan pendekatan khusus pada mereka. Anak bekerja dan itu termasuk dalam indikator untuk kita memastikan Banjarmasin sebagai kota layak anak. Oleh karena itu, kehadiran pemerintah adalah memastikan anak-anak yang terpaksa turun ke jalan ini dibina. Dibina dalam artian apa? Ya tentu kemudian diedukasi. Apakah kemudian ini melibatkan orang tua yang mengeksploitasi anak untuk keperluan ekonomi? Itu menjadi perhatian. Bukan dalam hal ini kita tidak kasihan, bukan begitu, tetapi dalam konteks ya kita sebagai kota yang layak anak harus memastikan anak tidak dieksploitasi untuk kegiatan ekonomi. Dan adapun hal-hal yang berkaitan dengan masalah ekonomi si anak beserta keluarganya, kemudian kehadiran pemerintah tentu saja melalui dinas yang terkait, antara lain dinas sosial ya, kemudian termasuk kita semuanya ya, ada program-program yang sifatnya untuk mendukung perekonomian keluarga. Siti Wasilah menegaskan, Kota Seribu Sungai harus bisa mempertahankan predikat sebagai kota layak anak. Tentu perlu adanya dukungan dari Dinas Sosial wan Dinas PPPA Banjarmasin.